Bonjour à tous, on se retrouve aujourd'hui pour une nouvelle vidéo sur une nouvelle sélection de parfums. Les parfums salés. Quand on pense aux parfums masculins, on imagine souvent des senteurs boisées, épicées ou cuirées. Mais il existe une autre facette, beaucoup plus rare et fascinante, les parfums salés. Ces fragrances évoquent immédiatement la mer, le vent chargé d'embrun, la peau encore humide après une baignade. Ou même ce mélange subtil entre sel, soleil et sable chaud. Elles ont quelque chose d'à la fois rafraîchissant et dépaysant, mais ce qui ne les empêche pas d'être élégants. Ce sont des parfums qui ne ressemblent à aucun autre. Certains rappellent les vacances au bord de la Méditerranée, d'autres transportent vers des plages lointaines, exotiques et festives. Et puis il y a ceux qui recréent avec un réalisme incroyable l'odeur brute et sauvage de la mer. Mais attention, les parfums salés ne plaisent pas à tout le monde. Leur originalité peut surprendre, parfois même déranger. C'est justement ce qui les rend intéressants, ils sortent du lot. Ils marquent la différence et ils racontent une histoire bien particulière. Cet effet peut être obtenu grâce à différents ingrédients, des notes marines et aquatiques comme le callone ou certaines algues, des matières minérales comme l'ambre gris, ou encore même des associations d'agrumes, de musc et de bois clair qui, ensemble, donnent cette impression de sel et de brise marine. Résultat, le parfum salé évoque souvent la mer, l'évasion et la liberté, mais avec des styles très différents. Certains sont lumineux et rafraîchissants, parfaits pour l'été. D'autres sont plus secs et minéraux, presque terreux. Et certains vont même vers un côté festif, solaire et tropical. Dans cette vidéo, je vais alors te présenter les meilleurs parfums salés pour hommes selon moi, avec pour chacun leur style. Alors commençons maintenant avec Sel d'Argent de chez BDK Parfum. C'est une fragrance qui, dès la première vaporisation, donne cette impression d'être au bord de la mer avec une brise marine qui mélange le sel et les agrumes. L'ouverture est vraiment caractéristique, on sent immédiatement le pamplemousse et la bergamote qui apportent une fraîcheur lumineuse et ce fameux accord salé qui donne toute son originalité au parfum. C'est vif, c'est pétillant et en même temps c'est très raffiné. Ensuite, le cœur se fait plus doux, on retrouve une fleur d'oranger délicate, un ylang-ylang venu de Madagascar et une note résineuse, la férule gommeuse, qui apporte quant à elle une touche un peu aromatique et légèrement épicée. C'est subtil, pas envahissant, mais ça donne de la profondeur et du contraste. Puis, le parfum s'installe sur un fond propre et moderne, du musc blanc, de l'ambroxan, du bois de cachemire et de l'huiseau super. Ça apporte ce côté enveloppant, légèrement boisé, avec une sensation de peau propre et de fraîcheur sensuelle. En termes de performance, on est sur une tenue moyenne et un sillage modéré. Ça veut dire que Sel d'Argent ne va pas remplir une pièce, mais il laisse derrière toi une aura raffinée, jamais agressive. C'est un parfum qu'on repère de près, plus qu'à distance, et c'est justement ce qui le rend séduisant. Côté ressenti, beaucoup trouvent que c'est un parfum haut de gamme, très bien travaillé, sexy et moderne. Mais attention, il peut diviser. Certains adorent son ouverture citronnée salée, d'autres la trouvent un peu amère, voire piquante. Surtout à cause de l'ambroxan et des bois. Et évidemment, quand on est chez BDK, on est sur une gamme un peu plus cher. Donc le prix peut freiner certaines personnes. Mais au final, Sel d'Argent, c'est vraiment un parfum d'été élégant qui te donne cette sensation de luxe, discret, comme une chemise blanche bien coupée, portée au bord de la mer. Pas ostentatoire, mais avec une classe discrète. On continue la sélection avec Sel de Vétiver de The Different Company. C'est une interprétation vraiment unique du vétiver avec une touche marine et salée qui le rend très différent des classiques du genre. Dès l'ouverture, on sent une fraîcheur éclatante d'agrumes avec du pamplemousse, de la bergamote et une pointe d'épices grâce à la cardamome. Ça démarre lumineux, énergisant, presque comme une eau fraîche revigorante. Puis arrive le cœur du parfum, où le vétiver de Tahiti se mêle au géranium bourbon, avec un peu d'ylang-ylang. Ici, le vétiver est travaillé de manière brillante et tranchante, mais jamais trop terreuse. Ça reste vif, sec, et en même temps adouci par la touche florale. Le fond, lui, installe toute l'originalité du parfum. Un vétiver bourbon plus profond, associé à une note de sel marin et une pointe d'iris qui apporte une élégance poudrée. C'est ce mélange de racines sèches, de fraîcheur saline et d'élégance florale qui rend Sel de Vétiver si particulier.
En termes de performance, on est sur une très bonne tenue avec un sillage modéré. C'est un parfum qui ne crie pas, mais qui se fait remarquer par son originalité et sa modernité. Côté ressenti, ceux qui aiment les parfums frais, secs et racinaires le trouvent vraiment addictif. Parfait même en toute saison. Mais attention, il peut surprendre. Certains parlent d'un côté un peu métallique, voire médicinal, surtout à l'ouverture. C'est un parfum de niche, donc clairement pas pensé pour plaire à tout le monde. Mais si tu cherches un vétiver différent, lumineux et salé, Celle de Vétiver est une référence incontournable. C'est l'exemple parfait d'un parfum minimaliste, mais qui reste extrêmement satisfaisant et raffiné. Continuons la sélection avec Light Blue Swimming in Lipari. C'est l'une des déclinaisons les plus réussies de la gamme Light Blue de Dolce & Gabbana. Ici, on est vraiment dans l'univers aquatique et méditerranéen, avec une fraîcheur salée qui rappelle les vacances en bord de mer. Dès l'ouverture, on a un mélange simple mais efficace, pamplemousse et sel marin. C'est lumineux, pétillant et ce côté salé donne immédiatement une impression de peau chauffée par le soleil après une baignade. Puis, le parfum évolue avec un cœur plus aromatique, marqué par la mandarine et une note de romarin. Ça apporte une petite touche herbacée, verte, qui dynamise la fragrance et évite qu'elle soit trop linéaire. Enfin, le fond repose sur une base de musc, de notes boisées et d'ambre gris, qui viennent donner un peu plus de profondeur et de sensualité à ce parfum très estival. On reste dans quelque chose de léger, frais et agréable à porter. Côté performance, la tenue est moyenne et le sillage modéré. Ce n'est pas un parfum qui va marquer durablement ton entourage, mais pour une journée chaude d'été, il fait parfaitement le job. Frais, propre, facile à porter et toujours agréable. Swimming in Lipari, c'est typiquement le genre de parfum de vacances décontracté et solaire qui te transporte instantanément sur une plage méditerranéenne. Continuons avec Batucada de l'artisan parfumeur. C'est un parfum qui respire littéralement l'été, la fête et la plage brésilienne. Son ouverture est hyper vivante, on retrouve le citron vert, la menthe fraîche et la cachaça, cette eau de vie brésilienne qui rappelle le cocktail emblématique, la caipirinha. Rien que ça donne déjà le ton, festif, ensoleillé et rafraîchissant. Puis le parfum évolue vers un cœur plus tropical, marqué par la fleur de tiare et l'ilang-ilang. C'est solaire, sensuel, ça évoque les fleurs blanches qu'on retrouve sur les plages polynésiennes. Et enfin, le fond installe une vraie ambiance marine et estivale, avec un accord de sel, d'eau de mer, de noix de coco et de musc. C'est là qu'on ressent le côté salé et légèrement sucré qui donne à Batucada son identité si particulière. En termes de performance, on est sur une tenue moyenne et un sillage modéré. Ce n'est pas une bombe olfactive, mais c'est exactement ce qu'il faut pour un parfum de vacances. Léger, joyeux, facile à porter sans jamais être étouffant. Les amateurs l'adorent pour son côté frais, exotique et festif. Mais il faut savoir qu'il ne plaît pas à tout le monde. Certains trouvent le mélange un peu trop tropical justement, voire légèrement féminin. Et d'autres trouvent la noix de coco trop discrète par rapport à ce qu'ils attendaient. Mais globalement, Batucada reste un parfum parfait pour l'été, qui t'évoque instantanément un coucher de soleil sur la plage, un cocktail à la main et une ambiance de fête brésilienne. Partons ensuite sur un nouveau parfum avec Sel Marin de James Healey. C'est probablement l'un des parfums les plus réalistes quand on parle d'accords marins et salés. Dès l'ouverture, on est frappé par une fraîcheur vive et citronnée, avec du citron, de la bergamote et des notes vertes. Ça donne tout de suite une impression lumineuse et naturelle, comme une brise au bord de la mer. Très vite, le cœur s'installe avec son vrai décor marin, eau de mer, sel, algues et musc. On a vraiment l'illusion d'une plage sauvage, avec cette odeur iodée et légèrement herbacée, qui rappelle les embruns et les rochers couverts d'algues. C'est brut, réaliste, mais travaillé avec finesse. En fond, le parfum gagne en chaleur et en profondeur avec du cèdre, du musc et une pointe de cuir. Ça apporte un côté plus sec, masculin, qui équilibre parfaitement la fraîcheur salée du départ. Côté performance, on est sur une tenue moyenne et un sillage modéré. Ce n'est pas une bombe, mais ce n'est pas le but. Sel marin reste proche de la peau, comme une aura fraîche et élégante, idéale pour l'été. Les amateurs le considèrent comme l'une des meilleures interprétations d'un parfum marin de niche, avec un côté authentique, naturel et raffiné. Mais attention,
Ce réalisme peut aussi diviser, comme d'habitude. Certains adorent son côté iodé et brut, d'autres le trouvent presque trop salé ou synthétique selon la peau. En résumé, Sel Marin de Healey, c'est le parfum parfait si tu veux ressentir la mer dans toute sa vérité. Le sel, le vent, les algues et le soleil. Une fragrance élégante, minimaliste, mais incroyablement évocatrice. Découvrons ensuite Wood Sage and Sea Salt de Jo Malone. C'est un parfum devenu culte pour son côté minimaliste, frais et très naturel. Ici, on reste sur une composition simple et évocatrice. Sel marin, sauge, pamplemousse, ambrette et algues. Dès l'ouverture, on sent ce mélange salé et légèrement amer du pamplemousse, adouci par l'ambrette qui apporte un côté musqué, presque cotonneux. La sauge, elle, donne une couche herbacée et aromatique qui rend la fragrance plus sèche et élégante. Et l'accord d'algue vient renforcer cette impression au bord de mer, brute et authentique. Résultat, un parfum frais, aérien, unisexe, qui évoque une promenade sur une plage britannique balayée par le vent, plutôt que les clichés tropicaux. C'est sobre, élégant et facile à porter au quotidien. Par contre, il faut être honnête, côté performance, la tenue est assez faible et le sillage reste très discret. Wood Sage and Sea Salt se vit comme un voile olfactif intime qu'on porte pour soi plus qu'un parfum qui cherche à marquer les autres. Les fans l'adorent pour son côté équilibré, naturel et très apaisant. Mais d'autres le trouvent trop léger justement pour son prix, voire un peu banal par rapport aux promesses. En résumé, c'est un parfum parfait si tu cherches quelque chose de frais, subtil et facile à porter en toute saison. Mais il ne conviendra pas si tu attends de la puissance ou un sillage suffisamment marquant. Enfin arrive Millésime Impérial de Creed. C'est un parfum qui mélange élégance, fraîcheur et sophistication, avec ce fameux accord salé et marin qui le rend unique. Dès l'ouverture, on a un mélange lumineux et fruité, avec du sel marin et des notes de fruits, équilibré par du citron de Sicile et de la bergamote. C'est pétillant, frais et immédiatement raffiné. Puis viennent des notes de cœur plus élégantes, avec de la mandarine, de l'iris et des agrumes, qui renforcent ce côté méditerranéen. Ensoleillé, mais toujours chic. Enfin, le fond repose sur un mélange de musc, de notes boisées et d'accords marins. Ça apporte profondeur, sensualité et une impression de peau propre chauffée par le soleil. En termes de performance, on est sur une tenue moyenne avec un sillage modéré. C'est un parfum qui se vit davantage dans la proximité, pas une projection massive, mais plutôt une aura élégante et discrète. Millésime Impérial est apprécié pour son côté rafraîchissant, luxueux et polyvalent, idéal en été, que ce soit en journée ou en soirée. Mais il divise aussi, certains trouvent que la performance n'est pas à la hauteur du prix, et d'autres estiment qu'il peut rappeler des senteurs plus communes. Malgré ça, il reste une référence dans l'univers des parfums salés et marins de niche. Un jus prestigieux, élégant et intemporel. Parfait pour ceux qui veulent sentir la Méditerranée avec une touche de sophistication Creed. Voilà, tu connais maintenant quelques-uns des meilleurs parfums salés pour hommes. Certains sont luxueux et élégants comme chez Creed ou BDK, d'autres sont plus festifs et solaires comme Batugada, et puis il y a ceux qui recréent avec réalisme l'odeur brute de la mer, comme Sel Marin de Healey. Ce qui est sûr, c'est que ces fragrances ont toute une chose en commun, elles sortent des sentiers battus et t'offrent une expérience olfactive unique. Si tu en portes un, tu ne sentiras pas comme tout le monde, et c'est ce qui fait leur charme. Et toi, tu portes un parfum salé ? Lequel t'attire le plus dans cette sélection ? Dis-le moi en commentaire, ça m'intéresse de le savoir. Si cette vidéo t'a plu, pense à mettre un petit pouce bleu, abonne-toi pour découvrir d'autres sélections parfumées et active la cloche pour ne rien manquer. On se retrouve bientôt pour parler d'autres univers olfactifs.